Tre Divo Podcast. Ola I. Mølgaard tusarnaagai. Yes, tassa aallartippugut, taava siullermik ilisariteqqaalaartarakkit, ullumikkut pulaartorivara Aalifak. Tassa siullermik Aalifak takoqqaarpara illoqarfimmi, immaqa Skylinemiusimassuaq, Skylinemiugunarpoq. Eqqaamanerlunngikkukku ukiut sisamat qaangiupput. 2022-mi. Taamanikkut tassa Skylinemiugukkut taakku arlaannik, kisianni tassa takoqqaarakku kalaallisut oqalukkusuttorujussuusoq, kalaallisuinnaq oqaluutissarama, kalaallisut ilinniarusuppunga, kalaallisut pikkorinerulerusuppunga, taava siullermik paattooqqaalaariarlunga, nå, ajunngilaq, qallunaatut ilalaartaraluarlugu, kisianni tassa kalaallisut oqaluutsikkusummat kalaallisut ilinniarusulluni taamanna pinikkuma. Tassa siullerpaamik tassanngaanniit naapinnikuuara. Ja. Taava Aalifak, Kalaallit Nunaanni arlaannik attuumassuteqarpit? Tassa maannganngиннерни. Soorlu oqaasiseqarnerlunga. Naa, taava ilaqutaqarpit? Nå, naa, tassa soorlu, tassa ilaquttakka Danmarkimiipput. Danmarkiminngaanneerlutillu. Taava angajumma kammaginerpaasaa taava arnaatsikua kalaaliuvoq. Taava taakku tassa angajumma kammaginerpaasaa arnaataalu, taamani immaqa ukiut affaa missaanni, imaat najugaqarnikuupput uatsinni. Atassami anaanakkunni, uangalu angajumma uanga, taavalu angajumma kammaginerpaasaa arnaataalu. Taava Danmarkimi. Danmarkimi, suu. Taava taakku qimakkamik, qimammata arnaataa imaattumik Nuummut uterami. Taava kammagiilereeratta aamma anaanagalu imaat pulaarusukkatsigu, taava Nuummut feriarluta pulaarparput. Suu. Taava 2017-imi. Suu. Taava maaniinninni aamma anaanaga Facebookimi takuaa sunaaffa suleqatikuaa Nuummut aamma nuunnikuugami. Taava taakku aamma pulaarparput qallunaat. Taava sunaaffa pania imaattumut Danmarkimut efterskoleriartussaagami aasakkut. Taava nuannisarnermut Nuummi aperivara ineera atorsinnaanerpara imaat efterskoleruni. Taava angermat, taava aggustimi 2017-imi maanga nuuppunga. Sukkaannaq. Suu. Suu. Ja. Taava Danmarkimiinneranni taakkua angajuppik kammalaatiginerpaasaq arnaataa. Tassani kalaallisut ilinnialaalernikuuit? Naamik, aatsaat tikikkama. Suu. Soorlu. Qanoq qanga kalaallisut ilinniarusullugu aallartippit taava? Immaqa tassani 2017, 2018 maaniikkama. Suu. Qanoq eqqarsarpit tassani kalaallisut ilinniarniarpunga 100 procentimik immaqaluunniit? Siullermik aperigakku taanna imaat ineera atorsinnaanerpara aperivara immaqa soorlu qaammatit marluk missaanni. Taava angermat maanngarpunga. Taava Taakku qaammatit marluk soorlu sukkasuumik ingerlapallakkamik aperivakka, immaqa suli ila maaniissinnaanerpunga, immaqa qaammatit marluk, qaammatit pingasut suli angerput, taava soorlu taamaalioqattaarluta soorlu, suli ila, suli ila, ajunngilaq. Taava soorlu siullermik maanga nuukkama nalugakku qanoq sivitigisumik maaninniarnerlunga. Taamaammat soorlu siullermik imaanngilanga soorlu nuuippunga taava inuunerma sinnerani maaniinnassuunga, taava kalaallisuut ilikkartariaqarlugu 100 procentimik. Kisianni tassami ilinniarusulerlunga. Taava 18-imi aasakkut angalarujoorlunga avannaani, Ilulissat, Qeqertarsuaq, Ilimanaq, Qasigiannguit, Aasiaat. Taava Nuummut uterama malugigakku kaa maani Nuummi angerlarsimasutut misigisimavunga. Taava tassani imaallunga ilikkarluartariaqarpakka kalaallisut. Tassa. So, taamatuusakka. Yes, tassa aallarteqqaakatappugut. 2018-imi tassa aalajangiuppat ilinniarluarniarlutit. So. Imaattoq qanoq imaat eqqarsarpit tassani sooruna ilinniartariaqarit? Maani angerlarsimasutut misigisimagama. Aamma nuannererujorujussuarakkit oqaatsit taakku kalaallisut soorlu nuannaarlunga atoraangakkit oqalukkaangama nuannaarlunga paasisinnaaraangakkit assorujussuaq nuannaarlunga. Ja, misigigama tulluarput uannut qanuuneq soorlu misigissutsikka oqaasinnguillugit tassa iluarneruvoq kalaallisut oqalukkaangama. So. Tassa soorlu maani najugaqartoqartarpoq soorlu ukiut 20, 30, 40. Tamatuma soorlu arlallit tassa tusartarpakka taamani soorlu ukiut 10, 20, 30, 40 taava ukiorparujorujorujussuit. Kisiannigooq kalaallisut suli oqalussinnaanngitsut. Taama sivisutigisumik najugaqareerlutit. Taakkununnga ajornarsimassappat illit qanoq ilioravit? Tassa aamma paasisinnaavara kalaallisut imaattoq oqaatsit nalunartorujorujussuupput. Sooruna? Asukia. Immaqa imaattorfissaqannginnami aamma soorlu allamiut oqaasiinik ilinniarniaraangatta periarfissarpassuarput YouTubeqarpoq, oopooqarpoq, ukoqarpoq, ukoqarpoq, ukoqarpoq. Taava ilitsersuutit peqareerpoq. Taava Kalaallit Nunaanni killeqarnerusoq illit suut aqqutit atornikuuigit? Siullermik immaqa oqarusullunga uanga isumanni taamak nalunartiginngillat. Suli YouTubeqanngikkallaarami aamma oqaatsit ilikkarneqarsinnaagamik, tassami ila, taanna uanga isumaqarpunga apeqqutaavallaagunanngilaq. Qanoq ilinniarnerpunga. Tassa inuit kalaallisut oqaluttartut akornanniittarlunga, taava tusarnaarluarlugit eqqarsaatigalugu qanoq isumaqarnersoq taamatut oqaraangamik. Oqaatsit uku qanoq atorneqarsinnaanerput, qaqugukkut imatut oqartarput, qaqugukkut imatut oqartarput. Taava taava namminerlu misileqattaarlunga, eqqoriaqattaarlunga qanoq nammineq oqalulersinnaanerpunga, oqaatsit qanoq atorsinnaanerpakka. Taava, ja, soorunami aperisarpakka kammalaatikka soorlu. Imatut qanoq taasarpat imatut, imatut. Ja, una qanoq isumaqarnersoq. Kisianni soorlu. Ja. Tusarnaarluarneq, nammineq misileqattaarneq, aamma tassa taakkuunnerupput. Tassa ilikkariartornerni tunniusimaleraluttuinnarputit soorlu. Ilikkarusunnerit allagartuinnarpa? Suu, ilaana, ilaana. Tassa aammami, ja, oqalulluarnerulersimagama nuannernerulersimavoq. Taava soorunami tassa, ja, taamaappoq. Taava Alifa-Nuna imaattoq, allaffigigakku soqutiginnissinnaanersoq pulaartoorusunnersoq maanga. Taava allaffigivara kalaallisut, allaqatigiippugut kalaallisut. Aamma unnummut aalerakku tassa kalaallisuinnik allaqatigiinniippugut, qallunaatut allaqatiginngilagut. Apuukkama, apuuppunga silataani utaqqivunga. Aap, kavaajipallalaarlunga aniliu. Nuummiutut suu. Alla imaattornermi. Allassinnaaneq kalaallisullu atuarsinnaaneq qanga aamma taakku aallartippigit? Qangami taava sukkitassami ilaanni nipilersortartuuvunga, inuuniutigalugulu. Taava maani Nuummi nipilersortartut kalaallisut oqalunnerusarput aamma allaqatigiinnerusarput. Taava soorlu nipilersoqatigiinni quppinnut imaattoq, ilanngukkuma, ilanngunneqaruma imaattoq. Taava soorunami allatai kalaallisuujuugamik taava taamatut ilinniarujoorlunga, atuarlugit taava namminerlu allattalersimavunga. Taava, ja, suu, taavalu isumaqarpunga soorlu kalaallisut atuarneq taama nalunartiginngilaq soorlu aajuvoq. Imaattoq soorlu iiuvoq. Qallunaatut aa qanorluunniit nipeqarsinnaavoq, ii qanorluunniit nipeqarsinnaavoq. Soorlu kalaallisut oqaatsit soorlu atuarneri qanoq-ineq soorlu tatigisinnaavakka imatut nipeqassapput. Taavalu oqarsinnaaguma imatut oqarsinnaaguma. Oqaaseq taanna taasinnaagukku taava allassinnaavara. Pissutigalugu nalunnginnakku soorlu tassami qanoq nipeqarnersoq taanna uannut nalunanngilaq qanoq allassanerpara. Aa, soorlu imaattukkunni, soorlu tuluttut allanniaraangatta ilaannikkut soorlu ila silent h-qartarput. Suu, tamakku, suu. Taava kalaallisut nipit annittagut tassa allariaannaasaratta. Suu, tassa taamaakkami. Suu. Ja. Taava qanga misigisimalerpit tassa kalaallisut paasilluarsinnaavilerlutit? Aa, sukki taanna nalunarpoq. Misigigama soorlu ilinniarnera imaluunniit paasisinnaanera imatut ingerlasarpoq soorlu ilikkagaqartarlunga taava ilaanni misigisarpunga, aa, immaqa massakkut paaserpianngilakkit imaluunniit taava soorlu aamma apeqqutaasarpoq qanoriinnerpunga ulloraq qanoq ingerlanersoq qasunerpunga imaluunniit aamma apeqqutaasinnaavoq sumiorpaluussuseq, sunaluunniit apeqqutaasinnaavarput, suna eqqartornerparput, apeqqutaasarpoq soorlu nipilersornermut soorlu imaluunniit soorlu, ja, nipilersorneq eqqartueqatigiikkutta paasilluarumaarpakkit kisianni taava politikkikkut imaluunniit asuki økonomi, arlaat immaqa ulluinnarni tusaassakka, imaat, tusaanngisakka imaat eqqartueqatigiikkutta taava immaqa paasilluarpallaassanngilakka. Taava naluara qanga imaluunniit qaqugu imaluunniit taamatut misiginerpunga kisianni soorlu. Ja, assigiinneq ajorami. Aap, paasinarpa? Aap, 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 tassa suu. Taava tassa 2018-imi tassa misigilerputit tassa maani angerlarsimasussanngorpunga. Aap. Taamanna aalajangeravit qanoq takorloorpiuk? Ukiorpassuit maaniittussanngorpunga immaqaluunniit. Tassa 2018-imi ila angalarujoorlunga avannaani taava uterama aggustimi, aggustip naalernerani immaqa. Taava uterama Nuummut tassani taakaneereerlunga ineeqqami taanna atorlugu. Taava ilaqutariit taakku qallunaat decemberimi Danmarkimut uteramik, nuukkamik. Taava imaat sumiffeerukkama aamma Danmarkimut uterama tassani decemberimi 2018-imi. Uteqqikkusunngivikkaluarlunga. Taava Danmarkimut tikikkama Nuummut angerlarsertarlunga assut. Taava kisianni misilitsillunga Danmarkimi nipilersornermik ilinniarnermut misilitsillunga. Taava akuerissaagama aasaq 2019-imi tassani aallartikkama. Ukiut pingasut nipilersornermik ilinniarujoorlunga. Taava kisianni taamani, suu, taamani aalajangereerlunga ilinniarnera naammassippat, naammasseqqammerpat, ilumoortumik Nuummut uteqqittariaqarpunga, nuuillunga Danmarkimullu soorlu nooqqinnavianngilanga. Qanoq ippa? Danmarki angerlarsimaffigalugu kisianni taakani angerlarsimasutut misiginani. Uanga sakkortugerujussuarakku. Assut. Ja, taakku ukiut pingasut Danmarkimi ilinniarlunga sakkortugigakku angerlarsertarnera. Ja, misigigama aamma paasinneqarpiarnanga qallunaanninngaanniit. Taakani najugaqarlunga. Ja, suu, soorlu kammaqaraluarpunga kisianni inuit amerlanerit qallunaat ilagerusunnginnakkit, soorlu kiserliortarlunga ilagigaluariangakkit. Suu. Tassa taamaattoqartarpoq aamma soorlu Australiami atuarnikuugama 2011-miit 2012-imut qaammatit qulingiluat Australiami. Taava Australiamiilluta Frankrigiminngaanneersoq atuaqatigisarput. Taakunga atuariaramik kammalaatigisorujussuugami Japanimiut. Japanimiunik taava soorlu ima inissipajaarluni uanga taakkunaniikkusuppunga. Taakkunaniikkusulluni massakkut Japanimiugunarpoq najugaqarpoq, Japanimiut oqaasii ilinniarnikuuai allassinnaalernikuuvoq, immaqa tassa ilittuffaarik tassa ima Frankrigimi angerlarsimaffeqanngilanga. Aajukua inuiaqatigiit uanga ukunaniikkusuppunga. Suu. Suu, tassa taanna iliserivara. Sunartaa illit, sunartaa nuannariuk Kalaallit Nunaat, sunartaajuna ilinnut tiguaasoq? Tassa ataasiinnanngilaq. Annertuuvoq aamma taanna apeqqut. Oqaatsit nuannarerujussuarpakka. Taava oqaloqatigiinneq kalaallillu nuannarerujussuarpara imaattoq. Ja, kisianni sooruna. Tassa ila misigigama qallunaannik oqaloqateqaruma. Misigisarpunga soorlu oqalukkaangamik misigissutsit malugisinnaanngilakka. Misigigama qamaninngaanniit oqalunnaavilluni. Imaattoq. Qamani imaattoq. Atorneq ajorpaa oqalukkaangama. Soorlu. Taanna iluaagivara. Soorlu taava kalaallinik oqaloqateqaraangama misigivunga illit malugisinnaavutit imaattoq qanoq misiginerpunga. Aamma misigivunga malugisinnaavara illit qanoq innersutit, qanoq misiginerputit. Tusaasinnaavara nipi atorlugu misigissutsit soorlu ima atorneqarpoq, qanoq pinerpoq soorlu ila qallunaatut imaannaarpoq soorlu toneqanngilaq, melodieqanngilaq, rytmeqarpianngilaq. Taanna aamma soorlu, ja, nuannarinngilara. Taavalu qallunaatut small talk. Imaat uanga eqiagaara soorlu qallunaappassuit small talkeraangamik imaattuusarput soorlu brok. Ila soorlu imaat nuanniilaartunik, ima misigisaqaruni, ima sila imaluunniit sunaluunniit annikitsumik soorlu pingaaruteqarpallaanngitsunik eqqaasarput soorlu. Ja. Paasisinnaaviuk? Aa, tassa. Paasilluarsinnaavakkit. Tassa ilaannikkut eqqarsartarama uagut imanna oqaluttorsuuneq ajoratta oqaluunnaavilluta ilaa. Taava qallunaat akornanniikkaangat ilaannikkut eqqarsariasaartarpunga. Qallunaatut ima eqqartugai kalaallisuunngortikkaluarukkimita qanoq nipeqassagaluarpoq. Soorlu qallunaatut oqalukkunik taava kalaallisut annissinnaassagaluarpakka tusarnaarukkit kisianni taakku small talksit eqqaasatit eqqartugai naamik kalaallisut nutsissallugit tulluarpallaanngilaq taamanna oqalunnissaq. Aap. Aap, uagut imaattulaartarunaratta soorlu. Isumaqassooq imaattussagut. Aap. Eqqartugassagut. Aap, taamaammat. Suu. Taannartaa paasivara. Aap. Taavalu aamma iluarisarpara soorlu imaattoq. Sungiusarniarutta, nipilersoqatigiinniarutta, appisimaarniarutta, naapinniarutta, pisuttuaqatigiinniarutta, nereqatigiinniarutta, imaasarpugut soorlu maani unnugu sussamaaq, soorlu unnugu naapissinnaavugut aqqaguugut, imaluunniit tallimanngorpat appisimaassinnaavugut, imaluunniit soorlu taava Qallunaat Nunaanni imaappoq. Juunimi 23-ani pisuttuaqatigiissinnaavugut soorlu. Os, takussavarput. Uanga stressernarivara aamma taamatut soorlu. Taama ungasitsigisumik pilersaaruteqarluni uanga eqiagaara. Taava nuannarivara taanna soorlu. Massakkut sussanerpugut. Imaluunniit unnugu sussamaaq soorlu. Taanna nuannerneruvoq uannut. Taava tassa siullerpaarpaami 2017-imi Kalaallit Nunaannukarputit. Imaattoq qassinik ukioqarnerpunga feriarnikuuvugut Aanagalu, kisianni feriaannarluta. Suu, taava siullerpaamik 2017-imi nuukkama maanga. Suu. Kisianni meeraallunga maani, ja, maaniinnikuuvunga. Suu. Taava Danmarkimeereeravit, immaqa Kalaallit Nunaanneereeravit 17-imi taava Danmarkimut uteqqikkavit. Arlaannik maluginiarpit soorlu imeq immaqaluunniit silaannaq? Silaannaq malunnaqaaq, suu, malunnartuaannaqaaq. Tassa misigigama maani anersartorluarnerusinnaagama. Taanna iluarerujorujussuarpara. Suu, anersaartorneq. Silaannarissaaq. Tassa taanna malugerrattarparput soorlu feriaraangatta feriami. Uagut kiattunukartaratta, kiattunukaratta, luksulaarluta ullut 14-i naammatsittarpugut. Kiappallaartumileraat, taava Danmarkimiilaarluta Kalaallit Nunaannumiikkaangatta anillakkagatta, frisk luft. Ingasaal, suu. Taanna. Taavalu kusanartigisoq ilumoortumik taanna aamma maqaasisaarakku Danmarkimiikkaangama. Pinngortitaq. Pinngortitaq, suu. Assut. Alakkakkatit avannaaniinnikuuvutit tassa illoqarfimmut. Aamma taakani pinngortitai nuannarivigit? Assorujussuaq. Suu. Assorujorujussuaq. Tassa Ilulissat kusanaqaaq, Qeqertarsuaq kusanaqaaq, assut nalunngilaat Qeqertarsuarminngaanneersutit. Qasseriaq Qeqertarsuarmiinnikuuvunga, qasseriaq Ilulissaniinnikuuvunga, marloriaq Oqaatsuniinnikuuvunga, Ilimanamiinnikuuvunga, kusanaq, assaa, marloriaq Qasigiannguaniinnikuuvunga, qasseriaq Aasianniinnikuuvunga, Qeqertarsuarmiillungalu imaattumukaaratta Kangerlumiinnikuuvunga, assaa aamma kusanaq. So, taava, ja, aamma siorna aamma imaat angalaarama Nuumminngaanniit, Sarfaq Ittumi angalallunga imaattumut, Sisimiunut, sapaatip akunnera taakaniilaariarlunga, Ilulissanut, sapaatip akunnera taakaniilaariarlunga, taava Uummannamut, qaammat taakaniippunga, taava Ilulissanut uterama taava Qaanaamut sapaatip akunneri pingasut ullullu tallimat taakaniikkama. Aamma kusagersuarpara, tassa nunatsinni pinngortitaq, ja, assorujussuaq. Aamma ima assigiinneq ajoramik nuannertaqaaq allamut tikilluni. Qaanaamiikkavit qaammat suna? Soorlumi oktoberip immaqa 23-ani, 24-aniluunniit tikikkama. Taava aqaguani seqineq inuulluaqquarput. Ulloq ataaseq seqineq Qaanaami takuara. Taava kaperlalluni sapaatip akunneri pingasut arfarlu taakaniippunga. Imaallaammi misigilaarpat aamma kaperlak. Suu, suu. Ja. Qanoq ippa kaperlak misigilaarlugu. Tusartarlugu immaqa kaperlak. Sunaanersoq. Qanoq ippa. Uanga Qaanaaq nuannererujorujussuarpara assut. Nuannisaqaanga taakaniikkama. Taavalu ila oktoberimi ullukkut qaamariartortarpoq, tassami soorlu seqineqanngikkaluarluni kisianni qaammalaartarpoq. Taava novemberimi ima soorlu silagippallaanngikkaangami soorlu nuiaqaruni assaataarsinnaasarpoq, ilumoortumik malugivara ilaanni nuiaqaruni ullukkut, tassami soorlu ataatsimut marlunut assaataarsuarpoq. Taanna ilaatigut malugisinnaasaraakku imaat makinneq artornalaarsinnaalluni, kisianni freerpunga, imaat feeriaannaarama taava soorlu suliartortariaqannginnama ajunngilaq, tassami qasulaaruma ajunngilaq soorlu taamatut. Taava taakani katerisimaaginnaavippa, ataatsimooqattaaginnaavippisi? Taamaattaratta suu, uanga napparsimalerama soorunami kisimiilaarlunga, kisianni suu taavalu meeqqat ima pinnguaqatigeeqattaarakkit silami soorlu arsaqqamik ima akortaalluta imaluunniit atortaalluta, ja, suu pinnguaqatigeeqattaarakkit sisoraalluta, ja, assigiinngitsorpassuit. Taava aatsaat siullermik takusatit ilaasa qallunaatut oqaluutilereertarpaatsit. Qanoq? Qallunaatut oqaluuttarpaat, Nå, suu, massakkut kisianni soorlu tusaamasanngornikuugama inuppassuit aatsaat takusakka nalunngereerpai tassa kalaallisut oqaluttarpunga. Kisianni taamani suli taamaanngitsoq suu qallunaatut, ja, oqarfigitittarama. Suu, taava kalaallisut akisarama, taava kalaallisut oqaloqatigiittalerlunga. Suu. Pikkorinneqartittarsimassuutit. Assut, suu. Ilaana, suu. Tassa taanna aamma nukiuvoq soorlu. Nuannaartaqaanga taamatut oqarfigitikkaangama pikkorittunga, taava suli pikkorinnerulerusuttarpunga. Naa, qallunaaninngaanniit aperitittarpit qanoruna? Suu ilaatigut, Kalaallit taamatut aperisarpaanga aamma. Kisianni, ja, qallunaat ilai aamma ingammik tikeqqammiusattut taamatut aperisinnaasarpaanga soorlu. Ilinniarusukkuni igiit oqaatsit aperisarpaanga qanoq ilikkassuakka. Tassami illit qanoq ilikkarpigit, taava qanoq uanga ilikkarsinnaanerpakka. Kisianni qallunaat sivisuumik imaluunniit Kalaallit Nunaanniinnikuuguni taamatut apererpiarneq ajorput, oqaannartarput soorlu: Aa, usoornaq, ilikkarsinnaagakkit soorlu. Uanga taanna eqqumiigilaarpara soorlu. Soormi illit ilikkarukkit imaluunniit soorlu, sooruna illit ilikkarsimannginnakkit. Soorlu. Taanna eqqumiigilaartarpara. Kisiannimi immaqa assut, assut. Naluara. Aap, aap. Taava TikTokimi una takullugu joke. Aap. Suu. Taasinnaaviuk? Ja, eqqaamagukku. Nersussuit marluk Narsamiittut ataaseq ivigartorpoq. Taava aappaa oqarpoq: Muu. Taava ivigartortoq aparpaa tunuminngaanneerami. Suu, tassa ilami muu kalaallisut isumaqarami soorlu, immaqa pilaanga soorlu misililaa imaluunniit. Ja. Taava tunumiusoq isumaqarami apa. Taava aparpaa. Suu. Muu ima aparusussineruvoq tunuminngaanniit. Ha, tassami muu isumaqarpoq apa. Suu, taava qanoq aperivinga? Ja, tassa taamatut, suu, taamatut. Suu, tassa taamaakkami, suu. Sunaaffa, uangaluunniit naluara. Uanga aamma aatsaat qanittukkut ilikkaarakku. Tassa eqqoriarakku. Tassami ilikkaarakku qanormaa, qanoq oqarnerpoq, kisianni taamatuusakka taava, immaqa eqqaamasinnaanngilara qanorpiaq taamatut soorlu aparusuppakkit, taasarnerpaat tunumiusut, kisianni taava nammineq eqqoriarama aperigakku. Taamatut oqaruni ima taasaaruni aparusuppakkit, taava muu tassa isumaqarpa apa, taava oqarpoq. Suu, tassa taamatut. Ja. Taava aamma immikkuullarilaartumik immaqa tassami sungiusimaannarsimasoq immikkuullarissumik nipilersoriaaseqarputit. Suu. Qujan, ja. Taava qanga imaattortalerpit, nipilersortalerpit? Immaqa 2013-imi guitarertalerpunga, bassertalerlungalu immaqa. Iluu. Taamanerujussuarli. 14-inik ukioqarlunga bassertalerpunga. Eqqaamanerlunngikkukku. Suu, taava massakkut 26-nik ukioqarpunga. Taava ukiut 12-it bassertarpunga. Taava 13-it guitarertarpunga. Kisianni bassernerusarpunga. Taava aamma taamanili immaqa 15-inik ukioqarlunga rappertalerpunga. Suu. Nipilersorneq qanoq ilinnut initutigiva? Initorujorujorujussuarpoq. Suu, tassa nipilersorneq inuuniutigivara. Allanik suliffeqanngilanga. Ullut tamaviisa nipilersortarpunga, bassertarpunga, guitarertarpunga, rappertarpunga, taalliortarpunga, erinniortarpunga, kontrabassertaaqqaammiusattunga, qanittukkunni taava aamma taanna asannilerfigerujoorpara, taanna aamma atortalernikuuara, kontrabassertalernikuuara, taakku angisorujussui, agiarsuisassui kisianni anginnerusut. Ja, tassa initoorujorujussuuvoq aamma isumaqartorujorujussuuvoq uannut. Taava kammalaaterpassuatit nipilersornerup tungaatigut nalunngisarialluarpigit tassami. Kammalaateqarneruit nipilersortarnerup silarsuaani. Taamaagunarpoq suu, suu. Kisitsinnut ajorpakka soorlu uku nipilersortartuupput, uku nipilersorneq ajorput, kisianni taamaagunarpoq suu. Ja. Ullut tamaasa nipilersortarpit, arlaannik appisimaqattaartarpit? Ja, ilaana appisimaqattaartarpunga. Tassami nipilersoqatigeerpassuarnipunga assigiinngitsunik. Taavalu soorlu Alfami bassertarpunga taava ilaanni guitarertarpunga erinarsortoqartarluni, marluinnaagaangatta tassami soorlu. Taava, ja, ja, appisimaqattaaqattaarlunga. Suu, taanna inuuniutigigakku pisariaqartippara aamma soorunami. Illit nipilersoriaatsit genre sunaava? Tassa genre assigiinngitsorpassuit atortarpakka. Nammineq taallioraangama erinnioraangamalu rappiunnerusarpoq. Kisianni genre allat imaattoq akulerullugu. Soorlu rappimik taallioruma taava immaqa kamappalukkuni immaqa isumaqarlunga, sakkortuussapput patiffii rytmi soorlu nipilersuutit taava immaqa heavy metalimik akulerullugu imaattoq rappimut, taava heavy metal rap imaluunniit prog rap imaluunniit rock rap imaluunniit ilaanni una imaattoq, asuki illarnarneruvoq, qiimanarneruvoq, immaqa soorlu jazziorpalulluni imaluunniit popiorpalulluni, taava pop rap, jazz rap, taamatuusaq reggae rap, ja, assigiinngitsorpassuarujussuit genre atortarpakka. Nammineq taallioraangama erinnioraangamalu. Taava aamma nipilersoqatigiinni imaattoq aamma sunaluunniit atorsinnaavara. Kisianni, ja, aamma nuannererujussuarpakka genre assigiinngitsorpassuarujussuit. Taallioraangavit imaattoq oqaatsit tamaasa atortarpigit? Tassami kalaallisut tuluttut qallunaatullu taalliortarpunga. Suu. Taava aamma ilikkarusunnarpoq aamma Avanerruarmiutut, aamma Tunumiusut kisianni suli taamatut taalliorsinnaanngilanga iliviitsumik erinarsuutimik soorlu. Kisianni, ja, ilikkarumaarpoq. Taama takunikuuara Facebookikkuugunarpoq imaattumut soorlu Danmarkimiiugunartoq oqalugiarnikuususi nipilersoriaatigiunngikkussi imaattumut, qanoq sammingaatsiarnikuuppasipparsi. Palæstina. Suu, suu, tassa Palæstinamut, Palæstinami inuiannik nungusaanermut tunngasunik taalliornikuugama pingasunik. Ataaseq qallunaatut tuluttullu, ataaseq kalaallisut, ataaseq tuluttut. Taava taakku soorlu ukioq manna imaat Danmarkimiikkama. Taava qanormaa akerliussutsimik takutitsineqarami Aarhusimi. Taakunngarpunga appisimaariartorlunga taakku atorlugit. Suu. Palæstina eqqaalaarsinnaaviuk? Ja, tassa takusarpara social mediakkut, Instagramikkut aamma soorlu qanormaa? Nutaarsiassat. Nutaarsiassanik susoqartarnersoq nunarsuarmi, nunatsinni, Danmarkimi, Palæstinami. Taava takusinnaagakku inuppassuarujussuit toqoraartut Palæstinami. Takusinnaagakku inuiannik nungusaaneruvoq. Takusinnaagakku meerarpassuarujussuit toqoraartarput. Taanna tassa misiginneqataagama assut annernartorujorujussuugami takullugit soorlu takullugu qanoq ajortigisoq. Taava anniarujussuarama taalliortariaqarlunga misigissutsikka anniarlugit. Taava taallioreerama taakku immiuppagut, taava saqqummiullugillu, taava taakku atortalernikuuakka appisimaaraangama. Taava uanga nipilersornerup tassami silarsuaa nalugakku qanoq periuseqartarnersut. Kisianni tassa imaattortarpisi soorlu bookerneqartarpisi, Siumungaatsiaq bookerneqartarpisi, illoqarfik allanukartarpisi? Ilaana, suu, taamaat, suu, ilaana. Kisianni uanga aamma nammineq appisimaartarfiit allaffigisarpakka, appisimaartoqarusunnersut taakkununnga appisimaariartorsinnaanerpugut soorlu taakku, suu. Kisianni suu ilaana aamma angalasarpunga nipilersortarlunga, suu. Aamma nipilersoqatigiinni allani. Kujataaniinnikuuit? Kujataaniinnikuuvunga, Qaqortumi appisimaarnikuuvugut Jenseeqqallu. 2023-mi inuiattut ullorsiornermi. Suu, ullut pingasut taakaniikkatta. Sungiusaannaavilluta taavalu sila, tassa silarlulaarami anerpiarneq ajorlunga kisianni takuara. Aamma nuannerpasippoq. Nuannisarsuarlutalu appisimaaratta. Suu. Taava immikkuullareqqutigisappat aamma ilarivaat tassa atisat tungaatigut. Soorlu takusinnaajuaannarpagut soorlu Kalaallit Nunaanni atisat soorlu aalajangersimapajaa. Taava illit atisatit arlaatigut isumaqarpat immaqaluunniit atigaangakkit tassa uangaavaa? Asuki qalipaaterpassuit nuannarigakkit taava qalipaatigissunik atisaqarusuttarpunga. Aamma, ja, iluarineruara tassa qernertuinnarnik atissaqaruma suu uangaanngitsutut misigisinnaasarpunga. Qaqutikkorujussuuvoq, aatsaat soorlu immaqa appisimaarutta, oqarfigitikkutta tassa qernertuinnarnik atiseqassasugut taamaat, kingullermik immaqa taanna palisi takutitsinneqarat imaat, Katuami, Pitsukkut. Taamani oqarfigisikkatta tassa nipilersortartuulluta tamatta qernertuinnarnik atiseqassalluta. Suu eqqumiigilarpara misigissuseq taanna soorlu uangaanngitsutut misiginalaarsinnaavoq. Taava, ja. Taava qarsuummeqiviarlusi. Unaana kina. Ingasaal. Kisianni tarrarsuummut qiviarpiarneq ajorpunga. Eqqarsaatigivallaarneq ajorpara qanoq isikkoqarnerpunga. Sivisorujussuarmik ima aalajangersinnaanngivilluni soorlu atisakka suut atussanerpakka. Taamaanngilanga soorlu eqqarsaatigivallaarneq ajorpara. Kisianni atisassakka soorlu qalipaatigiuaannarput. Iluarinerugakkit. So. Takuara aamma qanittumi ikkussisimasutit killortissimallutit. Suu. Ukiorpassuit takisuunik nujaqareerlutit. Suu. Salontamikami killortikkama, imaattoq. Tassa taanna angajumma kammaginerpaasaa arnaatikua taannaavoq Ester. Taava ukiorparujorujussuarmi imaat, killortittarlunga Esterminngaanniit. Taava imaannerusarpunga soorlu tatigigakku, nalunnginnakku qanoq pikkoritsigisoq, nalunnginnakku qanorluunniit torrallajuaannarpat, taava soorlu aalajangereerlunga qanoq issanerput imaattoq, takkutinneq ajorpunga. Tassami aatsaat, ila tassami aatsaat nujaleriffimmi oqaloqatigiilluta ima aalajangertarpugut qanoq issanersoq. Taava tassani imaalluta. Qaammi nutaamik soorlu massakkut aamma pilersaaruteqarpiannginnama sakkortuunik nipilersuutinik soorlu tusarnaartitsilluni, akustiskiunnerusarpunga massakkut, guitarernerusarpunga massakkut, kontrabassilu taava soorlu eqqarsarama massakkut headbangersinnaasariaqanngilanga, taava takisuusariaqanngillat. Taava, ja, suu, taamaakkatta. Aap, tassa. Imaattortussaanngeriarassi arlaannik sakkortuumik pilersaaruteqarpallaanngeriaruk tassa naalinissaa. Aap. Suu. Soorlu imaattoq aamma YouTuber Logan Pauli. Imaattumut ilaagami qanormaa WWE-mut. Aap. Taakkununnga ilaasarami nujakittareerluni oqarfigitikkami nujaat talliseqqusaassasut. Ja. Taava paasisinnaallugu soorlu nujakkaajuguni soorlu arlaannik toqqitissaguni nujaisut soorlu ingattarserpalullutik. Aap. Imaattoq. Qanoq tuniniarsinnaanerussavaat imaattortut. Tillutsikkuninnga taanna nujat tappiugaarujussuartittarlu. Taamaammat tallisarpai. Imaattoq WWE pillugu. Aap, suu. Tassami naleqqussartarput assigiinngitsorpassuit filmiliortittartut naleqqussartarput. Timitit naleqqussartarpaat taamaallaat nipilersornerni aamma taamaassimavoq. Tassami nammineq nuannarigakku headbangeruloorlunga sakkortuumik nipilersorlunga imaattoq, ja, takisuumik nujaqarlunga. Suu, taanna nuannertarnermut. Kisianni massakkut soorlu eqqissisimanerusumik nipilersortaruma taava aamma iluarujussuarpoq ilumoortumik takusaqarsinnaavunga soorlu ammut qiviaruma bassimut, guitarimut soorlu, ja, iluarujussuarpara naatsunik nujaqarlunga massakkut. Ilorraallak, iluaallak, oqiliaallak. Eqqaamaviuk siullerpaamik soorlu uanga imaattumi, Australiamiillunga. Tassa tuluttuinnaavik taakani oqalukkatta ila. Taava kalaallinillu naapitaqanngivillunga taakani. Taava tassa taakaneerujornermi nalaanni malugileriasaarakku sinnattorlunga tuluttut. Illit kalaallisut aamma sinnattornikuuit? Qangalili, suu. Suu, qangalili. 2000 immaqa 20-mi, taamani ima ilagisaqarama, iterama oqarfigivaanga, Danmarkimiillunga tassa ilinniarallarama. Oqarfigivaanga imaattoq, sinnattumik oqalussimavunga. Aperivara qanoq oqarama. Oqarpoq: Asukiik, uanga kalaallisut paasisinnaannginnakka. Aa, kalaallisut oqalussimavunga. Qallunaatut oqaloqatigiilluta. Suu, sunaaffa taamanili. Taava aamma, ja, aamma Avanersuarmiutut, Qaanaarmiutut, imaat, sinnattornikuuvunga. Eqqaamasaqarpunga. Uffa taama pikkoritsiginngilanga suli kisianni soorlu oqaaseqarlunga Avanersuarmiutut sinnattumi aamma. Qanoq ippa taamanna sinnattorluni kalaallisut? Nuannaarlunga. Ingammik aamma tassami angerlarsertarama taamani taava soorlu ilaanni eqqaamasinnaagaangakkit sinnattukka, kalaallit ilagisimagukkit nuannaartarlunga iteraangama imaallaat kalaallisut kiisami oqaloqateqaqqillunga sinnattumi. Suu. Aamma nuannaarlunga eqqarsarama tassa isumaqarpoq kalaallisut eqqarsartarpunga. Taava aamma isumaqarpoq pikkorinnerulersimavunga. Taanna isumaqartorujussuugami uannut. Suu, nuannertorujussuuvoq taamatut misigileraangama pikkorinnerulersimavunga. Suu. Ulluinnarni qanoq isikkoqarpa soorlu makikkaangavit? Assigiinneq ajorput. Kisianni makittarlunga oqarasuaatiga qivianngikkukku taava guitari imaluunniit bassi sunaluunniit tigusarpara ullora aallartilluarniarlugu nipilersortarlunga, eqqissisimasumik immaqa atoqqaalaariarlugit. Taava, ja, asuki isumassarsiguma taalliorujorlunga imaluunniit nerinniorujorlunga isumassarsinngikkuma, sungiusaannarlunga sunaluunniit imaluunniit, ja, aamma ilaatigut uanga isumanni sivisuallaalaartumik soorlu scrollertarsinnaasarpunga. Scrollersinnaasarpunga soorlu Instagram imaluunniit Facebook soorlu. Taanna scrollernaveersaartaraluarpunga, kisianni, ja, ilaatigut iluatsinneq ajorlugu. Taava igasarpunga, nerisarpunga, nammineq sungiusartarlunga imaluunniit appisimaartarfiit allaffigalugit, mailerfigalugit, nipilersoqatikka allaffigalugit, alleqatigalugit, kammalaatikka alleqatigalugit. Taava aamma tassami nipilersoqatikkalu sungiusaqatigiittarpugut. Immaqa allattarlungalu, qarugu immiusserusunnerpunga, suna piareersaassanerpunga immiussinnginninni. Aneertarpunga kammalaatikkalu ilagisarpakka pisuttuartarluta. Ja. Tassa assigiinneq ajorpoq kisianni taamatut imaqartarput, imaqarnerusarput taamatut. So. Nipilersortartuulluni unnuariaanalaartukasiuvoq. Uannut suu. Suu. Assut. Ingammik ullumi qassinut iterpunga immaqa sisamat qeqqa missaani ualikkut. So, aammami ippassaq sungiusaratta immaqa arfineq-marluk qaangera sungiusaleratta aatsaat Aarhus unnuaq qeqqa missaani angerlarama taava nipilersoqatigalu pisuttuaqatigerujooratta. Taava taanna angerlarmat kammalaatiga alla sianerpoq, pisuttuaqatigiitta, taava pisuttuaqatigivara, unnuaannarsuaq, unnuakku soorlu. Taava taanna angerlarmat kisima sissamiilaariarlunga imaat pinngortitamiilaarusukkama, kisimiilaarusullungalu, malissuit tusaarusukkakkit, taava, ja, aneerujoorlunga kisima sivisulaartumik immaqa taava angerlarpunga tallimanngoreerluni ullaassakkut. Taava nerigama innarpunga. So. Mediterertarpit? Eqqarsarpianngilanga soorlu, massakkut meditererujussuunga. Taava kisianni pinngortitamiittarpunga kisima tusaasaqarnanga ima nipilersuutinnik imaluunniit taamaallaat soorlu misigissutsineerujoorlunga, anersartorluarlunga, immaqa sequnngeriarlunga, immaqa isikkivik isigalugu. Taava immaqa assigiippoq, tassami meditationimut asukki. Taamaattarpunga. Siunissamut suut pilersaarutigaagit, arlaannik takorluugaqarpit? Ilaana, tassa album, naluara. Naa, tassa. Ajunngilaq. Okay, aap. Albumiliorniartugut, albumiliorujoortugut, taanna naammasserusuppara. Tassa taalliornikuugama, erinniornikuugama, nutaamik ilanngukkusuppakka taakku, erinnat pingasut. Taakku, ja, immiussavagut, taava saqqummiussavapput albumi iliviitsoq. Taanna pissanganartorujussuuvoq. Taavalu ilami rappertaraluarpunga, rappertartuugaluarpunga, kisianni beatsiliorneq ajorpunga. Taava kisianni soorlu komponistiugama tassami erinniortarlunga patiffilertarpakka taalliakka, rytmilertarlugit, basslinelertarlugit, taava bandinik, ja, bandinik immiussisarpugut. Taanna soorlu artornalaarsinnaasarpoq pissutigalugu immiussisarfiit tromminik immiussisinnaasumik, ima amerlavallaannginnamik Nuummi taavalu tamatta sungiusaqatigiittariaqarluta taanna aamma soorlu apeqqutaavoq soorunami nipilersoqatigeeqqarugukku piffissaqartarnersut taavalu nipilersuusiakka ilaat nalunalaarput taava sungiusaaqqaarneq sivisusariaqarpoq ilaanni. Taamaammat, ja, massakkut soorlu, massakkut immaqa arriilaartumik ingerlarujoorpugut kisianni tassa ingerlaqqinniarpugut. Taanna album naammassiniarlugu. Taanna tassunga piareersarujoortarpunga. Soorlu eqqarsartarlunga trommi qanoq issanersoq uani, pattiga qanoq issanersoq uani, guitari, bassi, dynamik, suu, ataasiakkaarisoqassanersoq uani, erinarsortoqassanersoq, pulaartoqassanerpugut rappertartunik allanik, taakku soorlu eqqarsaatigalugit suliarerujoortarpakka. Taavalu siunissami aamma soorunami tassami turneerusuppunga, angalarusullunga nipilersoqatikka nassarlugit allamut appisimaariartorluta. Taanna takorloortarpara. Kisianni immiusseqqaarusuppunga massakkut taamaappunga. Inuuneq ilinnut sunaava ilinnut inuutitserusuttut suna pilluarneraajuk? Soorlu assigiinnajorput ilaa soorlu. Ilaasa oori tungaatigut inoorusupput, ilaasa nuannaarusupput, ilaasa inuugunik naammagaa suliffissaarlutik angerlarsimaffissaarlutik. Tassa ilaqarpunga nipilersorneq initoorujorujussuuvoq uannut. Tassa taannaanneruvoq atassami pilluarnarerujussuarpara appisimaartaarneq, nipilersortaarneq, nipilersoqatigiinneq soorlu. Ja, tassa taanna ima inituunerpaajuvoq uannut. Kisianni soorunami oqarpunga aamma pinngortitamiikkusuttarpunga. Kammalaatikka ilagerusuttarpakka. Angalarusuttarpunga. Kalaallisut aamma sumiorpalusut soorlu Avanersuarmiutut Tunumiisut ilikkarusuppakka. Taakku aamma pingaaruteqartorujussuupput uannut soorlu inuuninni. Suu. Taavalu inuit ikiorusuttarpakka, allanngueqataarusuttarpunga assut, aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq uannut. Aamma taamaammat soorlu taalliornikuuvunga ima nunarsuup ima kissatsikkiartorneranut tunngasumik. Taanna Our House Is On Fire saqqummiunnikuuara qangali. pisutigalugu soorlu massakkut imaluunniit ukiaakkut Qaanaami imaattoq sikulerneq ajorami soorlu kiappallaarami taava piniartut piniarsinnaanatik nalinginnaasutut, uffa inuuniutigigamigit, taanna soorlu pingaaruteqartorujussuuvoq nunarsuarmi tamatta iliuuseqarluta anigorniarlugu kissatsippallaarnissaq tassami. Taavalu Palæstinami imaattoq toqoraartut aamma soorlu aamma anigorusukkaluarpara taamaammat taalliortarpunga inuit imaattoq tassami tapersersorusuppakka pisariaqartikkaangamik tapersersorneqarluni. Taavalu aamma una albumi suli saqqummiunnikuunngilara aamma imaattumut tunngassuteqarujussuuvoq imaattoq tarnikkut nakuuserneq, tarnikkut nakuuserfigitittarneq, peqqinnanngitsunik aappaqarnermut tunngassuteqarpoq. Aamma atornerlunnermut tunngassuteqarpoq. Taakku nalunngilara qanoq sakkortutigisinnaasarpoq, qanoq kiserliornartigisinnaavoq imaattoq tarnikkut nakuuserfigitinneq. Taamaammat saqqummiukkukkit taalliakka erinniakka neriuppunga inuit taamatut misigisaqarsimasut imaluunniit suli misigisaqartartut misigissapput kiserliorpallaarunnaarlutik tassami paasineqartutut misigitikkusuppakka, ikiorusuppakka, artorsaartartut tassami. So, artorsaateqartut ikiorusuttarpakka. Taanna aamma pingaartorujussuuvoq uannut. Nunarsuarmi, nunatsinni, sumiluunniit, kinaluunniit, kikkulluunniit. Misiginneqatigisarpakka inuit, inoqatikka nunarsuarmi, nunatsinni, sumiluunniit, aamma uumasut, naasut, tassa, ja, so. Imaattoq, arlaannik naapitaqarnikuuit oqaloqatiginnillutillu kalaallisut ilinniarnikumik, kalaallisut oqaluttooriinngitsumik, soorlu sumimaannaavuna imaattoqarnikuuvoq. KNR-ikkoortitsinikuupput qangalinngorpoq kisianni imaattumik. Qaanaamiunngikkuni, Upernavimmiunngikkuni sumiunerpoq Japanimioq kalaallisuinnaq aamma oqalussinnaanngornikoq tassami imminut ilinniartinnikoq. Tassa tusarpara Qaanaami imaattoq Japanermiunik peqartoq, Avanerruarmiutuinnarmik oqaluttalersimasut. Aamma, ja, ilami aamma Kimmernap ataataa qanormaa ateqarpaa, Kimmernaq Kielsen, Naa, okay. Aa, okay. Kisianni taanna aamma kalaallisut oqaluttarpoq. Ilikkarsimava oqaatsit. Taanna oqaloqatiginnikuuara. Oqaloqatigiikkassi kalaallisuinnaq. Suu, oqaloqatigiikkatta kalaallisut oqaloqatigiippugut. Qallunaajuva? Suu, suu, qallunaajuvoq. Qanormaa. Aja. Qaaminngilara atia. Kisianni. Suu. Kammagigaluarpara. Aa, ja. Taava. Arlaannik naggaseerusussinnaassaguit, naggasigassaqaruit, eqqartukkagut arlaqartorujussuupput. Kalaallisut oqaatsit tassa. Kalaallisuinnaq aajuna podcastimi ingerlapparput. Suu. Immaqa oqaravit, oqarputit nalunngilara kalaallisut oqaatsit imaat, nalunartorujussuupput. Immaqa oqaravit soorlu nittartakkakku imaattoqarpallaannginnami, periarfissaqarpallaannginnami ilikkarnissamut. Kisianni ilami qallunaat ukiorpassuit maaniittut periarfissaqarluaraluarput tassami, inuit kalaallisut akornanniillutik, tusarnaarnissamut, ilikkarnissamut periarfissaqarluaraluarpoq, uanga isumanni. Taava sooq nalunarnersoq immaqa paaserpianngilara, tassami qallunaarpassuit oqartarput nalunartorujussuupput. Aamma kalaallit aamma oqartarput nalunartorujussuupput. Kisianni isumaqataavallaanngilanga. Soorlu ilami eqqartueqatigiikkatsigu imaat, atuarneq nalunarpallaanngilaq ila, aamma tassami oqaatsit taasinnaagukkit allassinnaavakka. Atuarsinnaagukkit taasinnaavakka. Taanna qallunaatut taamaasinnaannginnami ii qanorluunniit nipeqarsinnaagami eqqoriartariaqartuaannarluni, atuarniaruit imaluunniit allanniaruit, qanoq allaqqanersut oqaatsit tuluttut aamma taamaappoq, nalunarnerugunarput qallunaatut tuluttullu. Taavalu soorlu, aamma imaattoq soorlu qallunaatut en, et, taakku ila ilikkaruminaagunaqaat kalaallisut peqanngillat. Oqaatsit allat aamma taamaattoqarput. Tyskisut der, den, dem, das, dum, whatever, ila tamakkua, spanskisut, franskisut, ila kalaallisut taamaattoqanngilaq. Aamma taamaammat nalunannginnerugunarpoq. Aamma oqaaserpassuit soorlu paasinartumik tunngaveqaramik eqqoriaruminarput. Soorlu atuarneq oqaaseq taanna ilikkaqaarukku. Taavalu, taava naaneri ilai paasisinnaagukkit soorlu gaq, taava paasigukku, taava tusaagukku oqaaseq atuagaq. Eqqoriarsinnaavat suunersoq. Paasinartorujussuugami, soorlu en ting, man læser, ila atuagaq. Taavalu atuarfik, atuagaateqarfik, atuartoq, soqarpa aamma tassami ila oqaaserpassuit paasinartunik tunngaveqarlutik eqqoriaruminarput. Taamaammat aamma nalunannginnerugunarpoq soorlu ilami, atuarneq, qallunaatut oqaaseq, at læse. Taava atuarfik, en skole, soorlu asiginngitsorujussuupput at læse, en skole, en elev, en bog, et bibliotek. Taakku assigiinngitsorujussuupput kisianni kalaallisut atuarfik, atuartoq, atuarneq, atuagaq, atuagaateqarfik. Paasiuminarneruvoq tassami. Taamaammat isumaqarpunga oqartassanngikkaluarpugut nalunartorujussuupput. Ja, tassa angorusukkaanni anguneqarsinnaavoq. Suu. Aamma tassa nalunarnerugunanngillat allanik oqaatsinik. Ilami tassami allamiorpassuit ingammik qallunaarpassuit ilikkarneq ajoramik ilikkarneq ajoramitik oqaatsit. Aamma oqartaaramik nalunartorujussuugamik ilikkarnavianngilakka. Kisianni oqanngikkutta nalunartorujussuupput. Taava immaqa ilikkassagaluarpai oqaatsit. Tassami. Paasivinga. Tassami. Tassa angorusutaqaraangatta sumilluunniit angorusuvissoraangatsigu angusinnaasarparput. Aporfiusinnaasut ima angusaqartigerusukkutta aporfiit taakkua ima uiarternissaannut aqqutissiortariaqarput, imaanngilaq aporutta tassa unissasugut soorlu. Una oqaasinaluara tassa. Nalunarpallaarpoq. Suu. Misiliinera naammanngilaq. Tassani immaqa takutiinnarpaat misiliivissimanngilaq. Soorlu apulaarnermini naamik tassa aalajangiuppaa uanga ilinniarnianngilara. Aamma pisariaqartinngilara Kalaallit Nunaanni qallunaatut oqaatsikka nammineq aamma atorsinnaavakka. Immaqa taamatut inisseqqasaarunarput. Kisianni tassumiluunniit sumunnarniaraangattaluunniit imaattoq nuunniarutta tassa ila oqaatsit ilinniartaratsigit soorlu naleqqussariartortaratta aamma Kalaallit Nunaanni aamma taamaattussaagaluarpoq naleqqussariartorlutik nuuttarput. Tassa isumaqataavunga. Suu. Joo. Yes. Yes. Taamaattoq 1 time 20 minutsit pajaaq. Ja, tassa ja. Ingerlariikkatappoq aasiit. Taamaammat immaqa maanga qujanaq pulaartuusinnaagavit kalaallisullu eqqartueqatigiippugut aajuna sorpassuit anguagut. Aliikkutaavoq pulaartuugavit. Aap, qujanarujussuaq, uanga aamma nuannisarpunga. Suu. Neriuppunga albumi iluatsilluarumaartoq. Ja, qujan. Suu, uangalu. Yes, taamaappat tamaanga qujagallarpugut. Taamaappat takuss.